Dzisiaj walczyłeś do upadłego, można powiedzieć. Tak, do upadłego zakończyło się to upadkiem, ale ze względu na to, że tor był po polewaniu i była taka maź, było to na wejściu w pierwszy wiraż i ja tam zaatakowałem, zawodnik przede mną, który jechał, czuł mnie cały czas, nie zostawił miejsca, jechałem, uślizgnąłem się, tak się skończyło, szkoda, bo liczyłem w tym biegu, że również wywalczę jakiś punkt. No generalnie nie jestem zadowolony z tych zawodów, bo liczyłem, że zdobędę troszeczkę więcej punktów. No, przez ten upadek również jak gdyby punktów było. No i cóż, myślę, że następnym razem będzie lepiej. No dzisiaj troszeczkę pogoda splata figla, bo tak żeśmy do końca nie wiedzieli, czy się odbędą te zawody. No nie dało się tego toru przygotowywać tak, jakbyśmy chcieli, bo no, nie można było sobie na to pozwolić, żebyś tam polewać, bo w każdej chwili mogło walnąć deszczem. No i cóż, ważne, że fajna impreza, że jest dobry wynik, drużyna wygrała i dobrze, żeśmy ruszyli do sezonu. No właśnie, i sporo kibiców i fajna atmosfera. Na pewno fajna atmosfera, zawsze jak się wygrywa, to wszyscy się cieszą i dzisiaj tak właśnie jest. No właśnie, dzisiaj cała drużyna punktowała, więc no tak jak powinno być. No tak, generalnie wszyscy zapunktowali, pojechali na takim poziomie, na jaki liczymy. Również bardzo dobrze pojechali juniorzy w swoim pierwszym biegu i to bardzo mnie cieszy, że oni sobie poradzili, nie zeszarła ich ta presja w wyniku i od startu do mety prowadzili. No, zrobili to, co do nich należało.